beginners na pagbaga ke ingaba in sibaili ito pula in October pathan hisabirni a October ni kamsa hisabni kahni ani ini Sunday school July kanjil dona ini ya July something Korean na kanjil dona kanjilai thupu bi sandam tu pian thu bi ani Bible chang chapter 2 Isaya bung somli pathum chang som pakhat ke ma nge hi melpa chu kani ke malau chu chandam tu reng reng an lo ti le lukabung he chang sari tin afatera mi pa ashinga kwan an tuama kwalbu ka anin ve tak lo awangin ram chupek na tlenga amutera ti thleng hi ania ni kanjela ni ko mo tum chu Iswa hi chandam tu om chun ani Iswa hi chandam tu om chun ani hi ani ole wo inga chuan chandam tu Iswa lo pian dan kanjil don ani leipa chu chandam tu om chun ani ti Bible kan hmu a mihring te swala an pu kawangin chandam an ngai ani chu leipa chawi a chandam thei ani mihring te swala tu chu chandam an ngai a chu leipa chawi a chandam thei ani ole ani chu leipa chandam tu chu nge in siam o nge ani in ring leipa chandam tu chu nge ani ti kanjil don ni voina hian ngon de kalanga thine Milithiang hin le min tum tak mai chu Nazareth khua hian a oma chu la chu a hming chu Mari ani chu la hming chu Mari ani a Mari chu pathian ngai sak le chung trai chin ni ani a ani atonin achapang lo hle ani vekhat chu lepa bante ko chuan Mari chu aron bia in ti Mari chuan naw apai tu thu aron sheta ani ti chuanin chu mai chun lawin chu anaw pai chu ti ahninga Iswa sakpur ani anga ni Mari naw pai chu alo pian huna ahninga Iswa an sakpur ani ti te aron shila ti chuanin chu ba ka chuanin bante ko chuan Mari hmenga heti hian ti le boka ami chuan ami te an thil ti swal laka a chandam don ni alawan ti boka ni ti chuan Mari chuan naw te chu alo hring ta a chu te naw te alo hring vela chuanin van til ko te chuan birampu te hmena khan voina inkan Davida khua chandam tu apiang ta Lord Krista chu ti in an ron puang bok ani van til ko in birampu te hmena khan aron shil bok ani chu naw sen Mari na shin chu ahninga chuan van til ko le lo soi lok tu ang khan Iswa an sata ani ti chuan leipa chandam tu chu mihring angin aron pianga ahning chu Iswa ani a Iswa chu mihring te chandama kan thei turin apiang aron pianga Iswa chu chandam tu om chun ani a chandam na thok turin Bethlehem ram chu peng thlenga mu chu ama ani Iswa lo chu i chandam tu dang reng an lova chandam na thok turin mihring angin tlom takin aron kal ani le zo na te tuna an lo cha le ang zo na te hi zo na panga a oma zo na pakhat na Mari rai tu thu ran she tu kha tu ni
channa van tir kau zawna pahnih na marinau pai chu alo hring khan ture a hnungah an sak thanna isua zawna pathum na isua lo piang tur chu van tir kau khan engni ture a tih channa chandam tur zawna palina chandam tu mihring anga ron piang khat ture a hming channa isua zawna pangana isua lo hi chandam tu dan omen channa omlo voini atana kan thuwan tur chu nu kabung hi chang som pakhat voina hian intan davida khwa chandam tu apiang ta loi krista chu ti ani khati so kha voini ta na zelai kan zele te chu ani a kan zilai te nan pan kan za ta man som sak chu ro se